Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ƀing, mơdah anai mơnit anai kơmơi yăt lĕ kơ abih bang kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng tơña Dega ta ră anai lu kơ tơlơi tui duah tui sem ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi tui duah tui sem hiư̆m pă ta ƀuh. Tui duah tui sem lĕ kơ tơlơi anai lĕ kiăng ta thâo, kiăng ta ƀuh klă. Kơ bruă ta ngă, kơ bruă ta hơdip lŏn ala anai kơ ta kiăng đĭ piar kơ ană ƀôn sang. Lu mơnuih lĕ mơi anai lĕ đaŏ mơak yơh. Hmâo sang jơnum, hmâo pô wai lăng, hmâo pô kiă kriê. Samơ̆ ta thâo ƀuh ôh tơlơi ta hmâo pô jơnum, hmâo pô kiă kriê anŭn ta phŭn akha ta mơ̆ng pă. Yua anŭn tơlơi anai kâo phrâo hiăp tơ mơ̆ ƀing ayŏng adơi ta pô mơ̆, kơ tơlơi dŏ pơtơngao ruă ruê kơ hrăm tơlơi đaŏ, sa tơlơi yôm yơh, tơlơi hrăm tơlơi đaŏ hmâo soh ayŏng adơi ah. Ta hrăm tơlơi đaŏ ta, ta tui kiăng ngă kơ̆ng lan, kiăng mơnuih mơkăn tui duah sem ta, ta ruă ruê brơi. Ƀing mơnuih ka mô tô ñu ta lĕ, mơnuih djă apui đah pơngač anŭn. Abih arăng ruăč ñu kiăng nao yơh. Pơ mơnuih ta đaŏ kar kaĭ mơ̆ ta ngă hiam, ta ruă ruê lu. Ta ƀuh klă djơ̆ tơlơi phiăn tăm mơnuih lu ñu kiăng hmư̆ ayŏng adơi ah. Sa tơlơi yôm hmâo soh ôh. Ƀu găl ñu ƀơi, ƀu găl ñu ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta phŭn akha ta ƀơi. Yua anŭn ta đaŏ Ơi Adai, ta thâo krăn Ơi Adai hmâo sĭt. Ta mă bruă ta thâo krăn ơi yă amĭ ama kơnung djuai ta phŭn. Anŭn kah ta kơjăp yơh. Tơdah ta ƀu thâo hmâo phŭn akha, phŭn kyâo ta hmâo akha ôh. Ta hmâo phŭn ôh. Jing tơlơi anŭn lĕ ča nao ngă nao dŏ mơčang čê kơ bruă arăng đôč. Tơdah ta mă bruă, ta mă bruă kơ arăng. Ta djru, djru brơi kơ arăng mơ̆. Ta ƀu thâo djru kơ ta pô. Yua anŭn kơ grăp hrơi kơmơi mơđung tơlơi asăp yăt lĕ ruă ruê ayŏng adơi. Mơi mơđung kiăng hăng ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Kơ tơlơi anai ta kiăng hmâo phŭn akha. Tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo tổng liên hội. Pơhiăp kơ Yuan lĕ, Yuan pơhiăp Yuan hŏ, ñu lĕ, tổng liên hội anŭn. Tổng liên hội kơ tŭ yua, tổng liên hội anai yơh phŭn atur, tơpul tơlơi lŏn. Hmâo lŏn kơjăp, tơm pơdưm sang. Tơm sang ta hmâo lŏn, hmâo kơjăp ta pô, ană ñu ƀu hmâo pô hlơi ôh. Arăng ƀu thâo ta, thâo sel luč. Dah čar dih, čar anai lĕ yua anŭn mơ̆ng thế giới anai ñu yap tổng liên hội yơh. Tui ñu arăng kiăng djru kơ ngăn, ƀôdah kiăng djru hăng tơlơi đaŏ, tơlơi hrăm ar, ñu hmâo tổng liên hội anŭn lĕ arăng thâo djru. Hơnai anŭn ană ƀôn sang ta hơnai anŭn dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam dih lĕ anŭn hmâo tổng liên hội, tổng liên hội Yuan ñu djă akŏ. Yuan Hà Nội djă akŏ met wa. Gơ̆t hrăm ar, xuất bản, ƀôdah tơlơi kơ ngăn, ƀôdah kơ gơ̆t anŭn arăng tuh pơ ñu yơh. Yua ñu hmâo tơlơi dưi lĕ. Pơ ană Jrai ta hiư̆m pă hmâo mơ̆, tổng liên hội ka hmâo ôh. Yua anŭn ană Jrai pơ ta hơnai ta anăm hŏk ôh, ta dŏ hăng Yuan lĕ ta hmâo tổng liên hội ôh. Anŭn ta tui duah tổng liên hội anai. Hmâo tổng liên hội ta pô ană ñu ană ƀôn sang ta mơak yơh, kơ tơlơi kơkuh pŭ, lĕ đuaĭ đĭ piar, tơlơi gum gôp. Hmâo yơh. Hơnai yua ta ka hmâo tổng liên hội anai ñu kah. Dih tơpul lĕ dih, dih lĕ tơpul dih, yua anŭn ta rơngot ayŏng adơi met wa ah. Kơ tơlơi mơi yăt lĕ anai, lu tơlơi kơƀah. Pơ lĕ ruă ruê kơ bruă, kơ tơlơi đaŏ. Ñu khŏm hmâo văn phòng. Tơlơi đaŏ, bruă lŏn čar. Ñu khŏm hmâo văn phòng. Gơ̆t tŭ yua văn phòng anŭn. Văn phòng anai yơh brơi atur kơ ană ƀôn sang nao jim mă bruă tơlơi hrăm ar, tơlơi mơthưr, tơlơi ruă ruê, ñu khŏm hmâo văn phòng mơ̆. Anŭn bruă lŏn ala. Kơ ta pô ta thâo kơ ƀing rĭm čô tơpul mơnuih. Atur ñu mơ̆ hmâo văn phòng mơ̆. Anai kâo ƀuh tơlơi lĕ ka ƀuh ôh, ayŏng adơi ta ka hmâo ôh, yua hơget lĕ. Ta dŏ kơƀah mơ̆, ta pơmĭn ƀu thâo krăn ôh, ta mĭn ta anai ôh, kâo ƀu kiăng văn phòng ôh, kâo dŏ mă sang thuê mă, ƀôdah pô dih pô anai ta mơ̆. Anŭn kâo dŏ thắc mắc mơ̆, kâo dŏ tlaih čun mơ̆, kâo dŏ pơmĭn. Ruă ruê kơ tơlơi krŭ anai, tơlơi khă ngă bruă kơ lŏn čar, ta khŏm hmâo văn phòng, ta hmâo grup, hmâo tơpul. Hiư̆m pă hmâo tơpul, hmâo grup lĕ. Hmâo tơ ñu sa čô đuaĭ hyu bruă, pơliat bruă. Sa čô pô čih hră, sa čô pô djă ngăn. Hmâo tơ ñu tlâo čô amăng tơpul pô đai čing phŭn ñu anŭn. Pơ anŭn, čih brek pơkŏn dơ̆ng, tơlơi đuaĭ hyu, đa pơit hră, đa ruă ruê, đa mă tơlơi pơhing, ñu pơƀut, ñu khŏm hmâo anih, ñu yua văn phòng anŭn. Tui tổng đài kơ hmâo, tơlơi tui mơi ruă ruê anai, mơi ruê truyền thông anai lĕ, ñu hmâo phŭn ñu pă, phŭn pă Mi mơ̆, phŭn ñu, ƀu yơh. Tơdah mơi ngă anai lĕ ƀu hmâo phŭn ôh anai, ñu ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo. Tơdah mơi ngă anai ƀu hmâo phŭn ôh anai, ñu ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo ƀuh brơi kơ anai mơi ruă ruê anai. Mơi hiăp anai đôč pơ anai yơh. Yua hơget phŭn mơ̆ng Mi dih. Hmâo phŭn. Lah YouTube ƀôdah Facebook mơ̆ng Mi sa đôč phŭn ñu. Ƀing dih tla prăk. Kơ mơi pơhiăp ruă ruê anai. Tla prăk ƀơi, tla prăk ƀing quảng cáo anai, tla prăk ƀing čar dih čar anai ñu pioh yơh tar ƀar lŏn anai, lŏn anai. Ñu hmâo phŭn ñu ayŏng adơi. Facebook kar kaĭ mơ̆n. Ñu hmâo phŭn ñu mơ̆n. Anŭn anai tŭm klôm ta ngă bruă ta kiăng kơ hmâo phŭn. Hơnai kâo hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang ană mơ̆n plơi pla ta phŭn ta hmâo laih. Samơ̆ gơ̆t ta ka ƀu thâo kơjăp ôh, ƀu thâo kơnơ̆ng phŭn hiư̆m pă phŭn ñu. Tơlơi đaŏ kar kaĭ. Tơlơi kơnơ̆ng ta kiăng tơ arăng đôč. Tơ kơ mă ruă ruai lu wơ̆t anŭn, mơi ră nao ră ruai mĕt wa kơ tơlơi anai. Pĕ pơi mơi ayŏng adơi. Pơngač biă. Anŭn tơlơi tŭm klôm, mơi yơh lĕ anai lĕ kiăng ta ƀuh klă, tơlơi phŭn anai lĕ kơjăp. Phŭn hmâo phŭn yơh ta tui ngă. Ta ƀu hmâo phŭn anŭn ta ƀu thâo ngă ôh. Apui, lêtrik anai, apui mơi pĕ anai. Ñu hmâo phŭn ñu mơ̆n. Ñu thâo ba djăp anih. Yua kơ phŭn, phŭn anai yơh kơjăp, kơjăp mơ̆ng phŭn anai tui YouTube, hăng Facebook, YouTube anai lĕ. Mơ̆ng phŭn mơ̆ng Mi dih. Hmâo chữ ký chính phủ. Khua plơi tăm Yuan iâu, Yuan iâu tổng thống anŭn. Djăp tổng thống ñu khŏm hmâo ký kết tơlơi phiăn anŭn. Ñu hmâo phŭn. Jing bruă ñu thâo luč ôh jing. Tui mơi ta hiăp biăp biăp tơ anai anŭn ƀuh yơh. Hiăp tar ƀar anih ñu ƀuh. Wơ̆t Việt Nam, wơ̆t anih čar ƀơi rŏh hil kơ mơi ăt ñu ƀuh mơ̆n, kơ tơlơi mơi hiăp anai. Anai jing tơ. Anŭn ñu hmâo atur, hmâo phŭn. Anŭn ta kiăng ĕp ta mă bruă ta khŏm hmâo văn phòng ta pô. Anŭn kâo hmâo ƀuah mơ̆n kơ ayŏng adơi ta. Mĕt wa khŏm tuan. Yua kơ tơlơi dŏ mơ̆ng hlâo dih, pơ sang jơnum Mi tui blơi mơ̆n, thâo tui thuê tui blơi. Ta tui hơdip mơ̆n. Yua kơ văn phòng ta ƀu hmâo lĕ. Đa lĕ ƀuh mơi arăng ƀu kiăng pơdah ôh ñu lĕ. Huĭ arăng thâo. Pơ ñu ta dŏ tơlơi rơngiă tơ huĭ arăng thâo, pơ ta mă bruă anŭn anai hiư̆m pă lĕ huĭ arăng thâo dơ̆ng. Anŭn kâo ƀu thâo tah kơ tơlơi anai mĕt wa. Jing ta mă bruă jing, ta anai gŏ lŏn ala arăng ta huĭ arăng thâo anai yơh. Tơdah ta mă bruă sĭt kơ ană ƀôn sang lĕ. Ta mơnuih tơpă, mơnuih hmâo nao blah ngă kơ arăng, hmâo nao sua lŏn ala Hà Nội, hmâo nao mă prai lŏn Trung Quốc, nao mă lŏn, hmâo nao mă lŏn Mi ôh anŭn. Kơ ta kiăng huĭ lĕ. Ta djơ̆ mơnuih xâm lược ôh, ta jing pô phŭn pô lŏn mĕt wa. Yua anŭn tơlơi mơi yơh lĕ anai lĕ kiăng tŭm klôm ta thâo. Ta kiăng hmâo văn phòng. Anai ruah pô dih ƀu hmâo, pô ruah pô dih kơ đaŏ kơ Ơi Adai ah. Pơ đaŏ Ơi Adai lĕ, hiư̆m pă đaŏ Ơi Adai ñu khŏm hmâo tổng liên hội ñu mơ̆n. Tơlơi đaŏ ñu krŭ kơ tơlơi đaŏ mơ̆n. Lŏn ala ñu krŭ kơ lŏn ala mơ̆n. Hơnai đa ih ƀuh yơh, đa Yuan. Yuan pơsua mơnuih mă ƀuh yơh. Ƀuh Yuan ƀuh ană Jrai pê ta ană ƀôn sang tơ kơmơi anai pô anai ƀu thâo. Mơ̆ pơdih rŭng rŭng pơdih, mơ̆ pơdih rŭng rŭng pơdih. Mơsĕ jơlah ia yơh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Ƀuh pô dih rup đĭ anŭn. Mơ̆ anŭn pô dih djơ̆. Pơ hrơi ki dơ̆ng pô anai ta ƀuh, ta ƀuh pô dih dơ̆ng, mơi lĕ dơ̆ng pô dih dơ̆ng djơ̆. Ƀuh yơh. Yua kơ lĕ, yua kơ abih bang anŭn ta ƀu hơđơ̆ng ôh, ƀu kơjăp ta ƀu hmâo văn phòng ôh jing. Mă bruă anŭn. Tơdah abih bang bruă mia čô tŭ năm čô tŭ ñu khŏm hmâo văn phòng, hmâo trụ sở ñu pô. Trụ sở tŭ ñu hội thánh, hội thánh Tin Lành Montagnard Đêga, čih brač mơ̆n anŭn tăm yơh. Tổng liên hội ñu anai, pô phŭn khai ñu anai. Anŭn kah, ta thâo yơh. Anai kâo ƀuh kâo tơña mơ̆ ayŏng adơi ta. Mục sư lu pơ Mi, hmâo biă ôh. Yua kơ tơlơi ñu ƀu dưi ngă tổng liên hội, jing djơ̆ tơ kơ arăng đôč, mă bruă tơ kơ arăng đôč ayŏng adơi ah. Pơ bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆n, bruă kơđi čar ƀu kơjăp kơ ñu pô, bruă thŭn anai đôč hmâo kơjăp lah. Hlâo dih hmâo kơnơ̆ng kiăng tơ kơ Yuan, ƀuh Yuan nao, kiăng nao tui. Ƀuh Yuan dŏ, nao dŏ tui. Samơ̆ tơ kiăng tơ Yuan ƀuh mơ̆, Yuan ñu brơi mơ̆. Ta nao pơ anăp mơ̆ ôh. Ta kơnơ̆ng dŏ pơtlon đôč lah. Yuan mơ̆n hiăp brơi. Yuan brơi ta hiăp, ta hiăp. Yuan ƀu brơi ta hiăp, ƀu brơi hiăp. Pơ lĕ lah ta pô hmâo phŭn lŏn ala laih. Ta pô kơ kăl, hiư̆m pă lĕ Yuan ñu hmâo lŏn ala ñu. Yuan ñu khua ñu hmâo laih. Ñu rơngai laih ñu. Ñu kơnơ̆ng kiăng pơplih, ñu ur krao kiăng pơplih khua ñu đôč ñu dih. Pơ ta pô, lŏn ta rơngiă mơ̆ khua ta rai mơ̆, yua kơ ta lĕ ƀu dưi gum gôp ôh dua tlâo čô hmâo sa boh văn phòng. Yua kơ ta ƀu dưi gum gôp ôh ta ngă hơpŏk hră anŭn mơdah grăp hrơi mông. Ta nao mơthưr ƀơi anih tơpul ƀuh hơgŭm. Yua anŭn mĕt wa mơi dŏ, Yuan pia thắc mắc chỉ trích kơ tơlơi anai abih bang. Ƀing ih sem lăng tơm djơ̆, ƀôdah tlĕ, ƀôdah kăl, ƀôdah soh, ƀing ih sem lăng kăl hă djơ̆ kơ mơi yơh tlĕ anai. Anŭn ta tui ĕp phŭn kha. Rơmô kơbao kơ tui ĕp mă ană kơ. Mơnuih čim brĭm kơ tui ĕp măng hruh kơ. Hơdăm kơ tui ĕp măng anai yơh. Čim brĭm tui ĕp hruh. Yua kơ ta lĕ ƀu tui ĕp ôh kơ ta lĕ. Kơnơ̆ng ta kiăng kơ mă plơi kơ arăng đôč. Yua anŭn ta tlĕ. Anŭn anai hơdră tăm brơi, tăm brơi blăm dih, ih ƀuh lĕ kâo pơdah răm tih kơ kơnah mơ̆ Hơwơr Ču anai mơ̆ kâo pơdah mơ̆ tơlơi asăp kơ Việt Nam thom pơdŏng, kâo pơdŏng asăp Việt Nam thom hnư rơnŭk ñu dŏ hơdip. Ñu ră ruai ñu pơhiăp anŭn. Abih bang kiăng ta thâo mă bruă anăm hmư̆ ôh kơ arăng, ta mă bruă ta pô hlâo. Kơ ta mă bruă ta pô, anăm ta anăm bang ƀơi kơ arăng. Arăng hmâo phŭn akha, hmâo kơnung djuai lu, arăng mơnuih prăk arăng lu. Tơdah ta bang bruă arăng, ta krăp hnit mông ta kơ dŏ kiăng đơ kơ arăng yơh. Arăng brơi ta ƀơ̆ng, arăng brơi ta hiăp, ta hiăp, arăng brơi ta kăn tui. Yua anŭn ta kiăng đơ arăng tui. Anŭn ƀu djơ̆. Anŭn dua kơtrĕč anai ană ƀôn sang ta dŏ kơƀah ră anai. Pơ Việt Nam ta thâo tổng liên hội ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Yua hơget lĕ ƀu dưi lĕ. Yua dah ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ih jing hĭ dŏ plă tơngan sĭ Yuan brơi. Ƀu ta dŏ pơrơngao ta ngă bĕ. Khŏm hmâo tổng liên hội ta pô. Anŭn kah ta dưi. Kơ wă ruai kơ tơlơi đaŏ anŭn hŏ, khŏm hmâo tổng liên hội ta. Tổng liên hội kơ tŭ yua tổng liên hội anŭn tăm yơh. Dưi pơjing, pơdrŏm hrăp, pơhiăp Ơi Adai. Dưi xuất bản, mơtô ñu hră anai sô laih, ta plih hră mơkŏn. Ñu hmâo kơđuh ƀiă ñu. Mơtô hội thánh, ƀơi kơđuh ƀiă, hội thánh Tin Lành Đêga. Tơlơi anŭn, ƀơi anŭn hội thánh Tin Lành, ta mĭn anŭn. Hội thánh Tin Lành anŭn, thuần túy, ƀôdah Maranai, ƀôdah mơtô tơlơi Yuan anŭn. Mơtô hội thánh Tin Lành kah ană čư̆, mơtô ñu čih, ƀơi ƀiă kơđuh hră anŭn. Xuất bản mơ̆ng nước, từ nước Mỹ, hoặc xuất bản mơtô ñu gốc ƀu anŭn ñu tŭm čô mơ̆ ñu yua djă ñu tổng liên hội anŭn. Ƀing tơpul ñu khŏm hmâo anăn ƀing anŭn. Hơnai anŭn kơ ƀuh anŭn, anăn hơnai anŭn kơnơ̆ng ƀing tui lĕ ƀing Yuan đôč yơh đại diện pơta. Tui mơ̆ng hră anai hmâo mơ̆, hră Yuan, mĕt wa. Anŭn, hră anai mơ̆ng Mi mơ̆ mĕt anai. Săm xuất bản mơ̆ng Hà Nội. Ñu kơđuh ñu hmâo ƀơi kơđuh anai. Brơi kơ sem lăng. Ƀing hră xuất bản anai lĕ mơi hmâo. Anai ƀơi yơh, ñu xuất bản mơ̆ng Hà Nội mơ̆. Kơ tơlơi hră anai. Mă mơ̆ng 2010 dih. Ñu xuất bản truh 2017. Tơlơi xuất bản hră anai. Yua anŭn ta ƀuh hră anai lĕ hmâo đại diện, pô đại diện anai, pô ñu yua anŭn nhà xuất bản anai, tôn giáo. Trang Thị anai, 53, Trang Thị, Hà Nội. Số điện thoại anai, Gmail. Nguyễn Thị Hà anai, ƀuh yơh, Yuan mơ̆ anai. Anai Nguyễn Công Oanh, anai Nguyễn Công Oanh dua čô lĕ anai, ƀuh yơh. Anai anŭn ƀuh mă Jrai ta, Jrai ta ta ƀuh mă anai, ƀơi ƀuh Jrai ta. Hră xuất bản anai, ƀuh yơh. Mơ̆ng hră mơ̆ng Mi anai ayŏng adơi, ƀuh yơh. Hră mơ̆ng Mi anai, pơit kơ mơi anai, mơi mă anai jing hră xuất bản mơ̆ng Hà Nội mơ̆, hră anai. Hră anai lĕ ñu xuất bản 2017. Hră kơ tơlơi xuất bản anai. Tơlơi Jrai. Yua hơget lĕ, ta tơ pơmĭn mơ̆. Ta lĕ mơ̆ng hlâo dih truh kơ ta ră anai hiư̆m pă lĕ ta ƀu hmâo kơ tơlơi dưi ôh kơ tơlơi anai. Yua anŭn ta dŏ thua nao kơ arăng nanao. Yuan ñu ƀu kiăng ôh ta dưi tổng liên hội. Ta arăng kiăng djru, ta arăng kăn thâo djru lĕ mơ̆. Yua hơget ta arăng hmâo tổng liên hội ôh jing. Dah ih brơi nao pơkŏn anai kơ kơnai Yuan mă anai, mơtô ih brơi sang jơnum anet, mơtô yua gah plơi Thái hŏ. Ƀôdah plơi Kơnông, ƀôdah kơ plơi Rôh, đơ lu plơi mơkŏn hmâo sang jơnum anŭn. Mơ̆ng rơngiao đa djru ih prăk. Mơtô prăk ñu yua prăk anŭn, thế giới anŭn. Prăk đa djru anŭn, ñu yua từ thiện anŭn. Kiăng djru prăk ƀing mơnuih kơnăp tap, ƀôdah čơ plơi anai plơi adih anŭn. Yuan ñu mă anŭn yơh. Yua kơ ta hmâo tổng liên hội ih jing. Tơdah ih krip ih hmâo tổng liên hội anŭn tăm, Yuan ƀu dưi can thiệp ih rŏng ta. Pơ bruă kơđi čar dơ̆ng mơsĕ mơ̆, bruă lŏn čar ayŏng adơi mĕt wa. Bruă lŏn čar lĕ pơ Mi dih mơtô ñu, ñu hmâo krip văn phòng ñu pô mơ̆. Pô đại diện pô anai, pô djă bruă pô anai, anh A, anh B, anh C. Mơtô ñu hơpŭ văn phòng. Ñu mă bruă anŭn tăm lĕ hiư̆m pă. Wơ̆t nhà báo nao, krip nhà báo Yuan tŭ nao. Pô anai djă bruă. Nhà báo Mi nao, ta phân tích pơblang brơi ñu mơsĕ mơ̆. Lŏn kơ ta hmâo tơlơi dưi, anŭn arăng thâo ta jing sa čô mơnuih mơ̆ng tơña ƀôn sang, hmâo văn phòng trụ sở ta pô. Anăm pơmĭn ôh lĕ sang jơnum ta ƀơi anŭn mơ̆, văn phòng ta ƀơi anŭn mơ̆, ñu ƀu găl ôh, sang jơnum kơ pô Ơi Adai lĕ kơ pô Ơi Adai. Pơ sang văn phòng ta mă bruă, văn phòng ta mă bruă Ơi Adai. Mă bruă. Anăm pơmĭn ôh lĕ văn phòng kơ pô Ơi Adai anai mơ̆, văn phòng anai mơ̆, sang anai kơ pô Ơi Adai mơ̆, văn phòng ta anai mơ̆, ñu ƀu găl ôh. Yua hơget lĕ? Yua bruă Ơi Adai lĕ, kơnơ̆ng hrơi 7, hrơi 3, hrơi 5 kơ pô Ơi Adai. Pơ văn phòng anai ñu thâo mơ̆ tơm máy móc mơ̆. Ñu thâo dưm anai dih mơ̆. Ñu ƀu thâo dưm mơ̆ng mă bruă đĭ čar, mă bruă đĭ čar. Mă bruă văn phòng ñu dưm mă tơlơi soh ƀing kơnuk kơna Yuan čăm ƀing ană ƀôn sang ta, ƀơi anŭn jih. Ƀing ñu anŭn phải trực tiếp hăng tổng lãnh sự. Ƀôdah ñu trực tiếp hăng Bộ Tư pháp Hoa Kỳ. Gửi trực tiếp ƀơi quốc hội dih. Tơ anŭn ta dưi mă bruă. Ih ngă anŭn kah ta hmâo prăk quỹ kơ ta lĕ hiư̆m pă ta nộp phòng dih là 1 năm 400. 400 tơgơ̆t 400 quỹ ih anŭn yơh ih dưi nao mŭt pơ quốc hội ră dih. Ih dưi thảo luận ñu iâu hội luận ƀôdah thảo luận kơ vấn đề kơ nhân quyền với tôn giáo ở Việt Nam. Anŭn yơh. Anŭn yơh dêh, mơi tơlơi čun tơ anŭn mơi bơni ayŏng adơi rơkâo pap ñe mơi ruă ruên sĭt nik ka tŭm nŭm ôh. Lu ayŏng adơi ta ƀuh, lu ayŏng adơi ta ka ƀuh ôh, lu ayŏng adơi ta thâo, lu ayŏng adơi ta ka ƀu thâo ôh. Yua anŭn brơi ih sem lăng kơ mơi ruă ruên anai, Jrai New Free, bơni abih bang.